il n'en finira pas de hanter la grande maison accrochée à la falaise qui domine la mer. Je l'ai su le jour où il en a franchi le seuil, tel un homme poursuivi par d'improbables fantômes. Il venait là, a-t-il dit, pour voir se coucher le soleil. Il aimait le sortilège de l'astre qui, après avoir embrasé les cieux des lumières les plus subtiles, disparaissait sur l'horizon liquide. Moi, je savais que seule la nostalgie d'une ancienne douleur l'avait conduit là, et que sa course se briserait sur ces rochers qui résistaient depuis longtemps à l'assaut des vagues. Elle ne s'appelait ni Judith ni Salomé. Le sang lui faisait si peur. Elle n'était pas non plus l'une de ces femmes que de masculins fantasmes ont rendues fatales. Elle ne désirait rien d'autre qu'une parcelle de paradis perdu. Elle l'a trouvée en vous d'été en été, entre fontaines baroques et plages mythiques. Elle s'est enivrée du jaillissement de l'eau dans les volutes des marbres les plus rares. Elle vous a entendu raconter dans le crépuscule tyrrhénien Ulysse, prisonnier de Circé. Et elle souriait, en vous assurant qu'elle ne serait jamais cette cruelle magicienne. Peu à peu, son regard a pâli. Ses gestes ont hésité avant de se figer dans l'attente d'une issue qu'elle savait inéluctable. Mais vous n'avez rien fait d'autre qu'observer un silence que pourtant vous saviez lâche. C'est qu'alors sa beauté m'était devenue importune, et la douceur qui l'accompagnait aussi. Je la trouvais impalpable, comprenez-vous? Des femmes, je ne connaissais que la consistance de la vie matérielle. Je les voyais dans la rue, acceptant comme une fatalité le fardeau de panier que leurs aïeuls portaient déjà, ou bien perdues dans de culinaires vapeurs, qui faisaient d'elles un genre à part, entre reconnaissance et mépris. Elle me fit peur. Et vous l'avez abandonnée, comme les hommes abandonnent, par un coup de téléphone assassin. Vous avez évité de voir la douleur qui contracte le visage jusqu'à la haine. L'appareil raccroché. Vous vous êtes senti un peu vide, peut-être, mais libéré. Je n'ai jamais été plus enchaîné qu'à cet instant où j'ai compris que désormais ma vie se consumerait à attendre sa fin. Alors, j'ai écrit pour elle des mots aux accents d'absolu. Mon ami, le temps s'est écoulé de saison en saison, sans jamais vaincre le rêve que j'avais de vous. Vous m'avez accompagné au printemps dans les jardins les plus délicieux, petite silhouette attentive aux parfums qui m'échappaient. Vous m'aviez surnommé l'indifférent parce que, disiez-vous, je ressemblais à ce siècle des Lumières que vous chérissiez. J'étais libre et brillant causeur, mais si peu grave que vous vous absentiez parfois pour songer, je le crois, à un homme qui aurait pu vous rassurer. Lorsque l'été arrivait, je vous entraînais vers la mer, toujours la même, celle qui racontait l'Odyssée. Je me prenais pour le héros que Pénélope attendit un peu trop longtemps sans doute. Vous me disiez qu'il est triste pour un homme de rentrer à la maison et que vous me préfériez errant, drôle d'être qui oscillait sans cesse entre raison et folie. La pluie d'automne ruisselait sur vos joues, et je n'ai jamais su qui, des cieux ou de vous, aviez tant de chagrin. Quand la froidure de l'hiver s'installait, je récitais des poèmes embrumés qui vous déchiraient le cœur. Vous vous taisiez pourtant. Je ne supportais pas le malheur, votre discrétion s'en accommodait. Un autre printemps allait éclore et vous seriez toujours à mes côtés. Elle ne reçut jamais rien de vous et s'enfonça peu à peu dans l'hiver. Un jour, elle s'approcha de l'océan. Elle avait emporté un livre si ensorcelé qu'à le lire, elle s'était sentie devenir étrangère à elle-même. C'est à ce moment, je crois,
qu'elle s'adressa ainsi à vous. La finitude de l'univers, écrivait le poète italien dont le nom aurait pu bercer un grand rêve romantique, c'est l'endroit où la vague vient mourir au rivage. Il faut regarder l'eau qui d'abord lèche le sable de sa transparence avant d'éclater en bulles d'écume, aveu d'impuissance qui demande pardon de ne pouvoir aller plus loin. Ainsi va votre vie, bercée par un balancement obsessionnel dont le rivage finirait par avoir raison. Vous y laisserez l'empreinte d'un pas juste pour vous convaincre de votre importance. Elle sera effacée par les caresses assassines de l'océan. Vous y verserez une larme ultime, celle que vous auriez dû offrir à l'agonie de vos illusions. Elle se noiera dans l'immensité liquide, grosse, de 1000 autres naufrages. Et s'il vous vient à l'idée de vous agenouiller, vous entreprendrez sur le sol qui se dérobera sous votre douleur un étrange chemin de croix où les algues offriront à vos blessures un baume pour l'éternité. Elle n'obtint pas de réponse. J'étais ce naufragé, ce pénitent blessé dont rien n'adoucit l'enfer. Elle empruntait chaque jour le chemin côtier qui la menait à la mystérieuse demeure. Elle promenait son regard sur l'immensité océane, comme pour la faire sienne, et laissait le ressac anéantir son esprit. Elle se libérait ainsi du fardeau d'exister. Elle trouvait belles les cabanes de bois sur pilotis qui abritaient les rêves de pêcheurs venus là chercher des parcelles d'immortalité. Elle fermait parfois les yeux pour mieux respirer l'odeur marine mêlée à celle des pins qui donnait à l'endroit un parfum de Méditerranée. Elle savait que plus loin, quand les senteurs se feraient plus intenses, elle verrait au fond d'un grand parc se dresser la silhouette de la bâtisse abandonnée. Le temps avait commencé d'accomplir son œuvre de mort. La lèpre tachait peu à peu la façade, et les arbres tendaient vers le ciel leurs branches d'où la vie s'était retirée. Un escalier conduisait à une plage abritée par des rochers. Elle ne l'avait jamais emprunté, comme si elle craignait de profaner la mémoire de celle qui attendit là le retour d'un amant que la mer dévora. La promeneuse s'asseyait, laissant les heures s'écouler en ce lieu où rien, hors la nostalgie, n'avait d'importance. Elle a fini par s'installer dans la grande maison, pour y vivre avec ce qui lui restait de moi entre illusion et réalité. Il n'y régnait qu'un air d'opéra qui emplissait l'espace, ultime recours contre la mort annoncée pour l'hôte de ce lieu, fatigué de n'avoir pas vécu. C'était une voix satanique à force d'être belle, qui redisait l'histoire 1000 fois racontée, d'un amour immortel et d'une trop humaine trahison. Je l'écoutais jusqu'à la déraison. J'en guettais chaque accent pour justifier une douleur qui avait fini par s'installer à demeure en maîtresse devenue soudain importune. Je redoutais par-dessus tout cette plainte qui revenait, tel un leitmotiv, me rappeler de coupables faiblesses. Il m'arrivait de penser que cette souffrance-là n'existait que sous les ors et les applaudissements, et que je n'étais pas un héros. Pourtant, je n'échappais pas à la déchirure d'être que les vagues accompagnaient de leur rythme obsessionnel. Elle continuait d'interroger l'horizon, sans jamais quitter son livre. Elle me dit un jour qu'un cauchemar l'accompagnait depuis quelque temps, si terrible qu'elle ne pouvait plus le garder pour elle seule. Elle me supplia d'écouter. À trop voir l'homme regarder la mer, on comprenait qu'il avait fait naufrage. Son corps, décharné par l'errance, s'était couvert d'oripeaux, et de son regard sourdait une lumière blafarde, comme une chair de cadavre sous le néon de la morgue. Il interrogeait les flots, prisonnier d'images qui le privaient de repos. Une nuit sans lune le hantait,
pleine du cri des hommes qui se battaient pour toujours plus d'ivresse, sang et vin confondus. Une odeur fade avait fini par envahir le pont où des flaques encore chaudes commençaient à s'écouler doucement vers le néant marin. Il avait eu soudain très froid lorsque l'aube s'était levée et qu'il ne l'avait pas trouvée. Elle, dont le rire était comme une fête indispensable à sa vie. Alors il s'était mis à questionner l'océan, sans relâche, pour que lui soit rendu quelque joyeux éclat de son passé. Cet homme-là, c'était moi. Peut-être, mais sa douleur l'empêchait de savoir. Je l'ai cherché dans la mort sans doute, et plus encore dans la vie. J'ai passé des nuits de tiédeur estivale, les yeux clos mais sans sommeil, à dessiner son corps, à tenter de ressusciter la lumière de son regard, couleur de l'eau qui coule au jardin. Je l'ai croisé au détour d'une haie, dont les fleurs exhalaient son parfum oriental. Elle en usait parfois jusqu'à l'insolence pour maquiller sa pudeur, disait-elle. J'ai tendu les bras quand je croyais apercevoir sa silhouette doucement éclairée par la lune. Je suis ainsi devenu une sorte de Don Quichotte, le saviez-vous ? Je l'ignorais. Elle disait que vous aviez renoncé à l'accompagner dans ses rêves et que vous vous étiez absenté de son amour pour devenir un homme convenable. Vous l'aviez abandonné au milieu du gué. Elle n'est jamais parvenue sur l'autre rive. Croyez-vous que je sois arrivé quelque part ? Mon errance immobile fut celle du cœur, la pire de toutes. Je n'ai pas, comme tant de poètes, promené mon spleen dans les bazars d'Istanbul ou d'Alep. Je ne sais rien du désert et de ses mirages, ni des femmes voilées aux yeux mendiant le sourire d'un homme qui ne serait plus leur maître. Je suis resté là, à tenir au théâtre de la vie le rôle qu'on avait bien voulu me distribuer. En cela, vous êtes coupable. Peut-être, mais il est des acteurs qui, le rideau tombé, demeurent bien pitoyables. J'étais de ceux-là. L'écho d'un pas suffisait à me faire espérer sa venue. Ce n'était jamais elle, et seul face au miroir, je guettais sur mon visage l'empreinte du temps destructeur. Ce n'était que vanité de séducteur. Elle avait gardé intacte une belle histoire qu'elle savait sans avenir, c'est-à-dire sans risque d'être abîmée. Elle vous remerciait parfois de l'avoir laissée, alors qu'elle vous aimait encore. Elle avait tant marché sur le rivage mythique de la mer 1000 fois raconté que la réalité avait fini par lui échapper. Elle me voulait Ulysse, mais Ulysse enchaîné au mât de son navire et qui ne retrouverait jamais son île. Elle disait qu'un héros ne rentre jamais à la maison. Je n'étais qu'un homme. Le rêve qu'elle avait de vous ne s'était pas encore brisé sur les écueils de l'ennui. Elle poursuivait sa quête d'absolu, souvenez-vous. Mon ami, c'est à l'heure où vous m'avez quitté que j'ai su que vous n'étiez qu'un homme. Jusqu'alors, votre rire qui éclatait comme un défi au ciel avait fait de vous un dieu. Votre insolence vous protégeait de toute soumission. C'était cela vivre, disiez-vous. J'étais devenue sous votre bannière la sans-pareille d'un aimable seigneur. Il vous manquait de vivre dans un château. Vous vous empareriez pour moi de celui que j'élirais. Nous saisissions ainsi des parcelles d'éternité, oublieux du temps qui finirait par triompher de notre folie. Il vous piégea d'abord. Votre rire s'éteignit et vos combats cessèrent. Vous étiez le héros vaincu, Hercule au pied d'Omphale. Est-ce alors qu'elle est partie pour la grande maison Océane ? Quelque temps après seulement. Elle a d'abord attendu le lever de nouveaux soleils comme une promesse de retour. Elle portait au cou un scarabée rapporté des bords du Nil.
Elle vous racontait, rappelez-vous, qu'il prenait soin de la lumière et que, grâce à lui, les ténèbres ne recouvraient jamais longtemps la terre. Vous étiez pour elle l'astre toujours renaissant. Oh, je m'étais alors déjà perdu dans la brume. Il m'arrivait parfois de vouloir retrouver mon chemin vers elle, mais les repères s'évanouissaient dans l'épaisseur humide et grise dès que je croyais les atteindre enfin. J'ai ainsi marché vers nulle part, sans ligne de conduite, en m'efforçant de rester debout. Vous avez quand même fini par arriver là où elle a décidé d'écrire votre histoire. Elle vous a accepté dans son exil, mais en a gommé votre présence physique. Vous êtes désormais l'esprit qui l'accompagne à chaque instant. Elle n'oublie pas de vous inviter à venir avec elle pour des longues promenades marines qui la conduisent toujours vers la beauté sauvage de la presqu'île battue des vents. Là, les yeux clos, elle s'enivre du grondement des vagues. Peut-être alors vous oublie-t-elle. Vous demeurez aussi près d'elle quand, le soir venu, elle se plaît à écouter des airs d'opéra, toujours italiens. C'est la seule forme de désespoir chanté qu'elle supporte, parce qu'il reste élégant et même quelque peu léger. Elle a, voyez-vous, épuisé la douleur. Je n'en suis jamais sorti.